Cheka openi koshinima chimwe ihachi paasa ike kaalumentu. Oshinima shono kaalumentu ihachi paasa ike inachi pumbwa kuningwa kaa. Eh, inachi pumbwa ike kuningwa nande nande. Wamona opena aantu yamwe omuntu eni kuudhano mbuya wokomalutu. Omuntu shike iko kuni kuudhano wokomalutu. Kwali ngeno ota cheka omuntu teya pungwe okwe ku dhenga mepunda okwe ku dhenga montulo okwe ku dhenga pepepe he eni kuudhano wokomalutu iko okunyenga aantu komalutu. Oshinima shono kandi chole nee ka kandi kandole kunyengwa kolutu. Pena kwaita gumwe kwali ke eholi kudhana okudhengika aantu komapepe ano ota dhana. Ndele lombweleke kutya mwameme oshinima shono chi tula po sho nge hacho esiku limwe lyomomasiku oto ki itoola pevi. Andi ku tula ongonyo lela meendelelo. Kandi hole uudhano wokomalutu. Eh? Paife paife okwe chi tula po. Kandi hole uudhano wokomalutu. Kandi hole okunyengwa. Eh? Nonyenga ndje ka, to nyengele ndje chike. Hmm? Opena aantu yamwe mpeyaka omuntu ta popi nangwe ndote kunyengike. He wamona ne ndele nde bosa popike uli huya mani ondi ku uvite. Ino pumbwa okunyenga ndje kolutu. Oto ti nenge wanyenge ndje opo tandi ku uvu nawa nenge wala kutya ngiini. He? Ndele shichakapitile peni tandi ku lombwele mani. He? Oh, bosa ino nyenga ndje mani. Ngaka ndole kunyengwa ka. Hmm? Popya ike ondi ku uvite ashike. Makutsi gandje inaga thita ka. Ino nyenga ndje, ino popya to nyenge ndje kolutu. To nyengele ndje chikano. Eh? Nenge omuntu gwomulumentu ndele ngani mbela aantu yamwe oyena uuchenge woramano nenge ongiini? Eh? Omuntu ngenge omuchenge popya ike kutya ngweye echenge. Popya ike kutya ngweye echenge mos. Satu kuningi che? Eh? Hatu kali kokule nangweye, hatu kwetha ukale nuuchenge wohe. Eh? Mara openi komuntu gumwe otadhike tatsike aalumentu aakwawo meembundiki. Eh? Ngike ipo tatsike aalumentu aakwawo meembunda. Ano ano otolongo ngiini ngawo? Eh? Una uuchenge wa horama ano. Ne man, ino kala to man. Kunike kachona. Andi masiku masiku masiku. Oh, muno kuva kutya ndadhenga omuntu kweta tsunje mombunda. Eh? Ano owara chike. Eh? Upuka to tsa aalumentu akwenu meembunda owara chike. Eh? Ununye ulipo to tsike aalumentu akwenu meembunda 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 wakorwa ano. Oh, aye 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 aye. Mhm. Nenge twaadha omuntu tamu ikundu namukweni tamu iminike maala konima hokwiipopitha epopitho lyapwa maala ongwe ngono okwa kamininike eenyala dhoye ano wakaminine eenyala dhandje nomukalo guni etha eenyala dhandje mani o brangwe paife ngano wala ne kutya eenyala dhandje odhili soft nawa nenge owala kutya ngiini shi wakaminine eenyala dhandje otwiipopitha nale otwiikunda nale etha eenyala dhandje to ito vulu okukala wakaminine eenyala dhandje ka wakaminine eenyala dhandje nomukalo guni ne iinima yimwe ihayi pasa ike kaalumentu ka eh, ndele oshinima wala chimwe kandoole okunyengwa kolutu kandoole kunyengwa kolutu ino nyengandje ino popya to nyengendje eh, ito vulu okupopya to nyengendje ngwe ito vulu noosha twiiminike nangwe ende wakamininike eenyala dhandje so twiipopitha nale tandi ngandi kwiinaka ike kutya iye oh bosa ethandje mani natwiihethe ya to vulu okukala wakaminine eenyala dhandje wakaminine eenyala dhandje ngiini hiye nenge anuwa otoya paantu nde ano oto dhana nde oto tsungweni mombunda oto dhengwa oto dhengwa lela thiluthilu ya kapena iima yili ngawo ka hmm? ngo ngo una uuchenge ohe worama popya ike straight kutya ngwe echenge nde sitatu kukala kokule seka tuna problema ne uchenge ohe aye omachenge omakwenda kuikara hono kazamo kapopya kutya aye omachenge hmm? ndoto yethike yakale nenghalamwenyo dhawo ngwe nangwe atukwethike nonghalamwenyo yoye ino kala to popi to nyenga aantu nenge to tsa aantu meembunda nenge shike wa minikile mukweni oye nkwatike meenyala oye nkwata meenyala nomukalo gunyala aya shono kashipo ka kandichole nohoka ya iinima yimwe ihayi pasike nande nande kaalumentu tuli postori hilinga.